Hey, passieren doa vondoag Dinja en dien un mien Läwen, waut wie seenen kjennen, waut doa nich rajcht sent? Yes, doa doonen. Daut woascht du uk kjennen sajen. Jieda eena, waut opp dise Ieed es, haft daut mol jefeelt, woo sikj daut feelt, wan de Dinja orrajcht gonen. Dee gonen bloos nich soo aus wie jeplont haben, dee gonen bloos nich soo aus wie jleewen, dan soo aus dee sellen gonen. Weetst, ekj well die vondoag vetalen, doa sent dree Sorten Menschen, waut ekj seenen kaun, waut met dise Dinja omgonen doonen. De gaunz ieeschta, dee sajcht soo dit: Well, ekj mott han jesindicht, ooda ekj weet nich, ekj kaun mie nich besennen, oba ekj mott han Dinja orrajcht jedonen. Doawäajen passieren dise Dinja en mien Läwen. De tweeda, dee sajcht soo dit: Well, daut es soo toom jaumren äwa mie, de Menschen sellen weens mol aula roaren fa mie. Dee sellen mol aula soo denkjen: Oh, waut fa Mensch ekj sie, woo ekj derch dise Dinja go, un dit passieet je woltich soo. Un de dredda, dee sajcht soo dit. Hee sajcht: Ekj woa kjikjen, woo ekj en dise Dinja, waut doa orrajcht gonen doonen, kjikjen, woo Gott waut kaun doaderch schaufen. Weetst du, wia en Aposteljeschicht, doa see jinjen Paulus un Silas jinjen daut Evangelium prädjen, dan kjeem opp eemol eene Fru hinjaraun, dee haud eenen beesen Jeist, un dee deed an jieda Dach utbrellen un aule Sorten Dinja. Un dan dreit Paulus sikj om, opp eemol haustich, un dan sajcht hee soo dit: Em Nomen von Jesus jebod ekj dän Jeist to veloten, dan veleet de Jeist. Oba dan wieren de Menschen soo sea doll äwa Paulus, waut hee daut jedonen haud, dan must Paulus un Silas kjrieen see jescheit äwa jerest, jescheit de Marsch voll jeheft, un dan musten see em Jail nämen, un aus see em Jail bennen wieren, waut deeden see dan? Dan sauten see doa bennen, nich, un roaren see un säden see: Oh, oba daut es mol soo trurich, waut wie motten em Jail sitten. Oba daut es mol toom jaumren, de Menschen sellen weens mol truren, dee sellen groot Truren aunstalen. Dee sellen sikj mol aula roaren äwa ons. Ooda säden see: Waut hab wie orrajcht jedonen? Wuarom deit Gott soo dit to ons? Ooda waut doo wie? No, dit es nich, waut Paulus un Silas deeden. Paulus un Silas, dee lowden Gott, dee priesen Gott, dee säden, jeewen Gott de Ea un säden: Du best de Aulmajchtja, du best de Aulahechsta. Dee kjikjten nich no äare Dinja, waut rom äare Feet jeschloten wieren. Dee kjikjten no Gott. Un weetst du waut? Dan jeef daut de Ieedbäben un dan schloot daut soo dit opp un dan wieren see frie. Oba dit es, waut ekj vondoag well to die sajen. Wan wie dee Dinja, waut bie ons Läwen derchgonen, dan wan wie Gott lowen, wan wie nich no dise schwoare Dinja kjikjen un sajen: Oh, oba daut es mol soo toom jaumren, dee sellen weens aula roaren fa ons. No. Wie woaren Gott lowen, wie woaren Gott priesen, wie woaren am opphäwen. Un de Menschen woaren Läwen en ons bennen seenen. Un Jesus woat veharlicht woaren derch aule Dinja, waut doa woaren passieren. Soo, daut ieeschte es, wan wie Gott lowen fa waut hee deit, wan wie kjikjen, waut wie kjennen doonen, waut daut rajchte es, un waut Jesus woat ons frie saten un waut wie woaren derchgonen, wua emma wie woaren derchgonen. Un dise Welt woat ons nich onmootich moaken. Wäa ons onmootich kaun moaken, daut sent wie selfst. Un daut woa wie nich loten. Wie woaren loten Gott ons mootich moaken. Gott sie.